esta, que es la que va para allá al centro histórico. Pero esto es calle Independencia. Para allá no se puede, vete derecho. Tito, güey, aquí está. O sea, esto es calle del vecino. Nosotros estamos aquí. Calle del vecino es lo que recorrimos ahorita. Donde decía asado del vecino. O sea, hay que cortar allá. ¿Qué? ¿Mi cara de preocupación o qué? ¿Qué va a opinar Héctor de esto? ¿Quién sabe? ¿La Lupita tenía estas clases de gira? No había GPS, güey, seguro que... ¿Cómo la hacían, güey? No mames. ¿Esa calle qué pedo? ¿Me podré meter ahí o qué? No sé, o sea... Ah, shit. Necesito bajar este puto vídeo. ¿Qué me marcas, güey? Están llamando Cholula, güey. Ah, no, Tlaxcala. Pura barba.